Ирыстойнаг спортсмен Берозты Зауырбег фӕнысан кодта ног дунеон рекорд. Минутӕй къаддӕрмӕ тымбыл къухтыл йӕхи зӕххӕй систа 67 хатты. Бӕрӕггӕнӕнимӕ сразы словакиаг компани. Не мзӕххон Уӕрӕсейы рекорды рекордты чиныгмӕ хаст ӕрцыд дыууӕ хатты. Ӕртӕ хатты та дунейы ӕмвӕзады рекордсмен сси. Спортӕй архайы ныр 12 азы дӕргъы. Райдыдта джиу-джитсуйӕ, дарддӕр уӕгъдибар хъӕбысхӕст. Фӕстӕдӕр Зауырбег йе ргом аздӕхта дунеон рекордтӕм. Бобби Анатолия в 2014 году, в марте 2014 году он отжался на двух кулаках 58 раз за одну минуту. И я решил побить этот рекорд. Ну, спорт для меня все. Оно многое для меня дает. Ну, и силу духа, и, ну, и преодолевать вот жизненные трудности, вот, оно помогает.